Ai khemo se watoi walai thanng mi. Buju chási ye. Kosto ong le ha. Hamnai de hamya de bo le Isor ni sajan si ou. Nouhbar bai watoi bai thanng ha. Birat. Tre waini rao khe pai ani man tongmo, pai ya thanng ha chini kam. Watoi betha phai thanng. Kamaya ang thanng betha khe ye. Miya rao le sal kaham tongmo, miya rao mai ruhmung khe le betha kaham. Nouhbar phai tong ou taoh wo. Chini borok chá khe. Watoi birat khe phailai tong. Bo sa khe paile pai tongmo se ha, abo se watoi watham. Paile mai ya. Bri kha watoi. Chini borok pho. Kuku camera se. Dalai pho buju chá sinai ya. Ata kosto khe rwlaimo. Tang bo khe pai tongmo se. Ati khor ba thang bo pai ni ya thang. Bo waiha te waiha khe pai tongmo se. Are si ya. Taoh khe ang miya dalai khemo nai ye tongphai ou. Miya betha watoi wathanngmo bo khe ye dalai chung khelaimo chá dei ya hing ye choungmo no Isor asirbad bai khe ye, asuh so chaya khe le ong ya khe ye Isor bai khe bini bo betha khakchangma asuh khe ma tongphi ou Isor ni sahka wo. Bodei khe ye, khe betha watoi wamo no chung khe, asuh chánai ya hing ye ma chung ou. Abo se nani phi pho no khulung baohlung khe je yapai, chung jai khe mai ya thanngmo ni bo panda wo yapai rao. Asuh khulung baohlung thanng bo deima. Boro mai nai ka ye bo chini bo ma sarang thahlai, ma thahlaimung thing yo. Bo yapai mara wang wang thanng abo chouh se. Khe hamya le ong ya, kraohma no ha. Isor hingmo bai. Khe, jang khe yakgu wo chung khemo, jang le to no. Yapai khoro le kroi. Ani phi pho, bo wa rao ma beramung thing yo. Jang pho no. Sasa thulung baohlung tong ou. Ani pho no bo to nang phuh wo finishing. Mai nai dalai nang phuh finishing khe phuh wo. Kaham ma khe khela maimung thing yo, asuh khokchu ya. Kaham ma no ha. Isor hingmo bai. Bor khe. Hei, satung ha ting le betha. Ting khe bo no. Are khe ye tui bathoh naima. Khahlai nai. Mai hing khe tui boro wo dil dil khe ya khe. Bo ma rao yang bo bondo wo. Cement kam tangnai rao le joto sipai nai. Dalai khe hing khe oro tui bathoh ri ye tini nang ou. Abo ma. Thing khinouh thongla ni bo khe. Tini yo khe khinouh bathroom. thongla mano mani ready khelai tong ou. Jang khe bo hakho chaupai ye tong ou. Bo khe joma wo 9 feet. Bo bai, obo khe 9 feet no ha. Hing khe 3 feet. Boro ni 3 feet khe bo lama phainai baranda ni. Khe abo ni opo pora so tongmo ma. Jang khe bai khe bo khithai keha, bathroom keha ong nai. Boma khe bo 12 feet ong ha, khe jang khe bo 9 feet. Bathroom thanngnai 6 feet, lama phainai 3 feet. Abo dei khe 9 feet total ha. Yo naisa dei. Leing ha de. Yo si thainoi si na. Yo si thainoi khe tong ou. Leing ha pho. Feet 3, feet 3 chouh ni bo. Sor, jang khe chini thongla ra mani yapha bano ou. Abo ma khe ang kha tong taoh wo. Abo ma khe ang phai ong ha. Bo khe miyan dalai. Chung slái Isor betha khe ye asirbad rimo rao no nai khe betha khe khakchangma suh khe ma tong ou. Bodei khe hamnai ya hing ye ma chung miya watoi betha khe wamo rao no chung khe. Bodei ha system khe. Jang tono, jang le ha mung ti yo nang phuh wo, direct dalai khe, mane, bodei khe sor kha ye khe nai ya bo wo nang phuh direct dalai khe nai mi. Asuh nang ya khe jang pha to, ha re, gothe ya mon pa banda wo khe, ground floor bano mai mkau se. Sahka wo floor keha ong ha. Khe, boro baranda thanngphai phi nai nang phuh wo. Boro wo. Khe abo ni jang are khe rekhlai nangmo khe bo khe step thanai tola thanngkhlai naima. Aro ni ching bare khe step. O boro wo main door phai nai. Tola wo ktham hing khe kitchen khe nai. Ajang keha room ma khe nai. Abo dei khe system khelai tong ou. Leinglai ha. Sara japhaimo ta nai thing yo. Satungmo je ma tang ya. Kara mi. Bodei system ha. Bo nouh le pai khe betha tongthao nai. Bo khe aini bini nouh ha. Aini nouh to already no pai ha, arphi pho no khithai pai ya kho aini pho. Bsing yo le pai ha, khikho ma chouh nma. Masing rao ya khe chaumai ya mon bo. Rest khe di khe ye bo khe aini bini nouh no taoh khe continue tang kam to any time continue se. Saha pho rest kroi. Ani pho soi tha chung khe leingmo rao no khe. Satung kong ni pho no soi. Isor kau kam khe tingmo ba ou. Wana chinta kroi ta man panda wo le. Naisingpara view se jang khe. Bangma brouh nouh le tangpai ha, o detail le. Jang khe Boikhonto. Para ktor se jang pho. Boro tong na pho hawa chá mani khra. Khe taohsa tong khe salbai khlai nai ha. Salbai khe khe ro le saklom sroh se, anytime kchangma khe se tangmai chung kha. Taoh pho no saklom sasa ha ro. Ani pho no sirpoli ni sung tong ou chung. Bo suh no khe tera nai ha tini ani vlog. Khe nrao paithaoh ya nai tong bai khakchangmo kau sa ou. Khe bo suh no onggra ha.